Abantu abathola izijumbana zokudla elokishini laseMcubakazi eGcuwa eEastern Cape bathi bazizwa behliswe isithunzi ngemuva kokunikwa ukudla osekonakele. Lezizakhamuzi ezithukuthele zabelane ngomfanekiso weVideo ezinkundleni zokuxhumana zitshengisa abantu ukudla osekugcwele izinambuzane kanti zithi lezakhamuzi okungenani ayinikwe ama-voucher okudla. Ngithini xa kunje? Nduthini ndutye unempethu unengqokoqhwane. Elo lilizwi lomhlali ebevutha lugcwabevu ngomsindo emva kokufumana ipasela yakhe. Yena nabaninzi bebesithi wagwetywa ndlala. Kanti ukukutya kuza nenxwaleko. Kule part yotesta kokutya uba makutestwe then siphinde sinike ukutya. Hayi besicela wethu urhulumente uyikrweca i-service provider uyixele into yoba mayiyokutestela intsana zayo nokunenja zayo ukutya sikufuni thina. Kodwa mina siyathola isidingo sethi kakhulu bayasi-undermine aba bantu kakhulu abasihoyanga effect abasikhathalelanga because kaloku ife besikhathele bebekenoyenza le nto first bengamaza nojula abangokutya kubolileyo. Ndakhawuleza ndakupheka ke mnakhe because bendikushiya apha endlini nebrada yam. So akukho right apha esuswini kuncangathi nobisi lakhona lunjalo. Urhulumente uthi uyayiqonda kube khona ukuphanza ngoku ulungisa undonakele. Le mali siyibhatalayo kwipasele yokutya nganye yi-1,200. Lo 1,200 ke idibanisa ukutya oku kuqala, i-storage, i-transportation, i-packaging, i-labor costs, i-security ne-administrative costs the-service provider. Kukho ithenjana ke kodwa akucaci ukuba yawusonjululwa nini lenyewe. I-arhente yemali yesibonelelo usasa uthi uyayiqwalasela into yokunikwa kwabantu ii-voucher zemali bazithengele ukutya bezama ukubuyisa izidima zoluntu. Thule joka kwiindaba ze-SABC ndiseGcuwa.